Iya, tabi peninga. Selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita. Lalu selamat beperindang kitai ba Dian Linang Channel ke pagi tu. Au nyau datai baru tu dua hari udah nadai becherita kita laban ke bisi pengawa. Nyadi sehari tu tumu datai nyadi ni naka ulih aku merindang kita sehari tu. Nyadi, au penatai aku ke sekali tu peninga ka nampung ke kita cherita Gisang ba tusun ke enam. Nyadi tusun ke lima cherita tu deleka ka aku naka bala sida Gisang ke nguji ka ngayau tu. Kada ne sida tu ka nguji. Ke penegal Gisang. Laban maya tu ukai Gisang ga nyadi ketuai sida iya, endang sigi empaga nyadi ketuai kayau tang Gisang enggau. Laban dulu ga ditu maya ke charut Gisang enda dasuh Uging enggau nyaga rumah sida empaga din. Tang meh munsuh enda datai din. Nyu bukai nyu ba rumah sida dia datai nya. Penyai nasib sida Gisang suba tang meh. Laban Gisang ke tegal, utai nya ulih diselamatka Gisang, munsuh ulih dilaban Gisang. Nyadi sekali tu kenu ko cherita, sida ke udah ngabas pengerapit rumah munsuh iya nya Empaga enggau Gunung madah ke bala sida iya dia rumah munsuh enda rapit, kuta nadai dijaga. Nyau betegi nyai kuta nya enti gusak. Ari nya senang amat ati sida dia. Kenu ko laban mayuh ga rumah bukai ke kala bisi kala sida tu udah ngalah ke rumah orang kuta enda jarang ke nyau betegi nyai pun nya. Nya reti orang dia tak nadai entu. Menyana orang ke dia pia deh ko. Nya buah kuta gaga baka nya. Nyadi nama deh nganti maya ke chukup dia meh sida iya lalu mansang ngagai rumah orang nya tadi. Kenu ko. Nyadi sida ke mansang ngagai rumah ke iya tadi endang sigi betuai ke empaga nyadi gunung ke debai dulu. Nyadi Gisang tu endang enda entu jauh ari apai iya kenu ko. Iya enggai enggai meleka ari apai iya. Apai iya Uging deh. Niki sida ke rumah laban gaga sida tu meda rumah nya kuta nyau betegi nyai rumah ke nadai orang nyaga enda ditunu sida iya. Nya. Tu pengawa sida tu angka bisi silap sida iya dia. Sida lalu niki ke rumah. Nyadi nama deh datai ba rumah sida endang baka orang ke sigi tegal kering nadai utai penangi lalu numpu pintu orang. Tumpu pintu sida laban empaga atau pama diri iya. Kira kira minta peda laban suba enda ampit ngelaban musuh. Enggai malu enda ga alah laban anembiak ke nama Gisang deh. Ari nya iya nyu minta peda enda iya nunu rumah tau niki ke rumah kenu ko. Tumpu pintu amat terebai pintu tumpu iya orang ke ba rumah enda ngadang deh. Pintu terebai iya mura nya baru ka angkat kenu ko iya lalu tama ke bilik lalu. Ni ku iya, mantap orang dia. Orang ke enda ngadang tang bilik ke sepiak udah nya nemu utai ke nyu stop aja deh. Nyu ngadang orang. Pia mega orang bukai ke numpu kin kitu terubah iya amat munyi nya. Amat enda nemu. Tang nyu udah bilik ke sepiak nya nyu nemu utai nyu bedil dup tumpu deh. Sida tu ga enti udah baum seretai numpu. Iya ke enda entu tegal endar deh nya pintu kena terebai nya orang ke dibilik nyu deh ulih besedia lalu ulih ngelaban. Nya ku nya tadi. Nya nama deh sida iya bendar bepantap enggau orang ba rumah nya. Terubah iya amat nyamai tuai rumah empaga tu kenu ko laban dini enda tumpu pintu lalu terebai lalu udah meh orang dia enda ngadang. Tang udah menyenemu bisi munsuh sida dia penyau beterauh nyerauh kenu ko orang ke ba rumah nya bepadah ke munsuh bisi datai ngalih ke sida iya. Dia meh orang lalu angkat magang lalu belaban enggau sida dia nya. Bala sida empaga tu mayuh ga sida tu laban ke engka orang ke besemak enggau sida suba sigi dibai magang. Nyadi nama deh. Sida lalu bepantap enggau orang dia. Nyadi terubah sida iya niki ke rumah laban rumah ke tak enda tegap kuta nya agi nadai orang nyaga nya sida tu andal amat ati sigi nadai meh orang dia pia ne tang menyuh udah kepuas nyuh lama sida bepantap kenu ko mimit ulih. Ka terubah sida ke numpu pintu tadi aja meh ke ulih rebah laban sida. Nyadi orang nya udah besedia sepi sida ngelaban nya tak enggai ulih-ulih. Haa. Nyadi sida iya baka nya ga laban ngandal kediri mayuh keran ka ngulih ke orang. Orang enda ulih sida iya, sida iya enda tulih ke orang nya iya ke dudi nya. Semina iya ke dulu tadi aja. Nyadi nyu bendar sida bepantap kenu ko. Laban orang ke ngempu rumah ukai nya jugau pama bisi munsuh pia. Enggau panjung-panjung detutung ke orang tawak begau meh ba rumah nya sebedau sida ke mansang bepantap kenu ko. Nya orang ke bisi agi penemu. Nyadi nyu kepuas-puas sida bepantap dia. Kenu ko cherita utai dia nyu majak mayuh munsuh. Pia mega orang ke datai ari ulu ari ili mantu orang ke rumah rumah orang ke diserang sida nya. Nyadi kenu ko maya nya sida iya ngasai ke utai bangat pedih amat dulih ke. Ka terubah tadi aja nyamai. Nyadi sida iya pan. Nyu udah bisi berasai lemi tulang. Bisi ati kedua ka nyurut kediri. Laban orang ke mantu datai ari ulu ari ili nyu ka bela enggau sida iya pemayuh tubuh. Orang ke mantu empai kira ba rumah nya. Ba rumah nya mimit ke udah dengah terubah tadi aja. Nya. Nyadi nyu kepuas puas kenu ku cherita nyu nadai daya meh sida iya. Laban nya nyu bepantap ari dini hari sampai pagi mak pagi nya ke mayuh amat. Laban orang ke mantu endang sigi mak pagi datai. Kebuah mak pagi orang ninga pa pangkung tawak begau malam nadai bejalai orang mantu kiya. Nama kena tudah datai kiya. Nyadi tumu pagi endang sigi bisi ora. Tang maya nya sida endang sigi agi bepantap. Dia meh kenu ko cherita meda orang tak mayuh. Sida tu tadi bisi endar ati ka nyurut kediri. Nyadi kitai nyu pulai ngagai Gisang ke enggau sida dia tadi. Gisang laban ke enda entu jauh ari apai iya. Enggai ninggal ke Uging deh. Pia mega iya enggai jauh ari menyadi iya, iya kedua iko nya. Laban iya nadai orang bukai nyaga nya kira iya menyadi iya nya enti enda iya enti enda iya nyaga nya agi. Nyadi nyau mayuh orang da jaga tudah Gisang tu kenu ko iya. Gisang pia bepantap enggau orang pia beratika menyadi iya. Nyadi nyau kepuas menyadi iya nya tadi lalu Bekangau ke ngagai iya, enda asuh iya ke bukai ba belakang iya bepantap pia deh. Nyadi sida nyu betunga belakang menyadi iya enggau apai iya. Nya nyu dua iku apai iya nya dia silo gunung deh. Gunung enggau Uging enggau iya dia. Nyadi nyu lama kelama sida bepantap kenu ko peda bala sida Gisang ukai Gisang tu bala sida iya. Nyau mimit semimit laban orang pama orang dia kenu ko. Nyadi meda nya mimit semimit tusah ati gisang. Iya agi tegal tang bala iya nyau majak nadai empa pemayuh orang ke ngesah kiya tadi nya. Nyadi nyau kepuas meda utai ke baka nya dia megisang tadi tang ngusai ngeya amat. Ni orang ke dagih ke pama agi dia kenu ko alu kiya meh. Udah nya iya nyu nadai ngerunding utai bukai. Ngerunding ka ngalah ke munsuh aja nyu enda lah kira jaga meh apai enggau menyadi nya. Pia deh ko. Nyadi nama deh Gisang nyu kin kitu ke pantap ngelaban orang dia kenu ko. Nyadi bala Gisang nya tadi nyu udah betekeleh kenu ko. Tang orang bukai nya nyau betelengap aja enda nemu nama kebuah orang bukai nya ke nyau betelengap maya ke meda gisang ke bepantap kin kitu ngelaban sida nya tadi nya. Nyadi nyu kepuas. Kenu ko cherita dia megi sang nya tadi nyu berasai lantang ati seput nyu nyamai agi tarik laban orang tak nadai entu ngelaban. Maya iya nyudah ngesai ke bulu siga iya. Tembu meda laban gisang nya tau beli sida iya. Lebuh maya gisang nyu ngesai ke bulu siga apai enggau menyadi iya ke enggau bepantap dia kenu ko nyu baka ke ngelila ke gisang aja meh. Munsuh baka nya meh. Alit nal ati sida iya. Nyadi bala gisang ke udah betekelah enti tadi baka nya ga nyu ngelila ke laban gisang. Nyu beli mereti nya. Nyadi gisang nyu peneka mantap udah nya nya. Nyu nadai orang ngelaban, kenu ko. Terubah tadi bisi meh orang ngelaban. Sida serumah iya ke betekelah tadi. Meda meh gisang nya. Tak besemetap meh sebelah rusuk, sebelah pegu kena depantap orang ne. Tang meh amat meh gisang nya. Tang enggai enggai telih dep peda. Nyadi nyu kepuas iya nya sida meda gisang nyu ke engkechit kulu, engkechit kili, engkechit kiba, engkechit kanan ngelaban orang dia. Orang dia Nyau tebelenga meda ulah gisang ke pantap kin kitu. Tak nadai milih, nadai salah. Pantap kiba kena ga orang, pantap kanan bisi ga mati laban iya kanan din. Nya tak nadai timpang. Enda tau ngua jari gisang. Ari nya munsuh nyu tebelenga. Nya enda nemu nama kebuah munsuh tak tebelenga meda ulah gisang baka nya. Kenu ko cherita. Nya nama deh nyu lama kelama gisang ke udah bepantap dia munsuh nyu nadai telaban rayap mayuh munsuh enta deh. Iya ke orang ke nulung atai rulu atai rili. Ni sigi orang rumah nya empu kenu ko ngelaban sida iya. Bala sida gisang pan mayuh udah mati nyadi bala orang nyin pan mayuh mega mati kenu ko. Nyau kepuas gisang ke bepantap, peda iya bala iya nyau udah laban tadi nyau betelengah nama tu nyau betejengap ngetat ke seput diri pempa pemendar udah bepantap. Nya nyadi diatu kenu ko gisang meda sida nyau udah bisi manah seput. Mbah lapa kita deh. Nama utai kelila kita agi nya munsuh udah mayuh amat nyedia. Pia deh ko gisang laban nya. Nyu tumpul duko aku tu. Pia deh ko Gisang. Dini duko Gisang nemu tumpul. Gisang ke mui nya enggai meda sida betelengap. Enti kita baka nya dini ka nyadi danjung ayau nyau betelengap meda orang. Enti munsuh nya regas udah kita nya dedengah orang enda tau ke nya kitai ka mansang ayau. Pia deh ko Gisang. Nyadi udah nya baru bala sida iya angkat. Kenu ko maya nya. Nyamai amat sida iya bepantap ngelaban munsuh. Laban munsuh baka ke beli deh. Tak enda ngelaban, enda nemu nama nasib sida nya baka nya. Kenu ko. Nyu kepuas munsuh ke datai ke iya nyu nadai mayuh tinggal. Nya sida iya pen nyu lelak bepantap ke orang nya laban orang kena entu ngelaban. Eh pia deh ko bala laban meda munsuh ke nyu udah mayuh amat. Nyau betelengkai. Nyadi bisi mega iya ke ensepi utai ke nyu kelalu baka nya. Kelalu balat nalah laban. Angka nya bisi tulih ke runding rari meh kedua. Tulih runding belalai meh. Iya ke baik nasib agi ka idup. Bisi ga lari bisi ga belalai. Ku jaku ka ka mantu rumah orang nya tadi. Tang sekali nyepi utai tak lain. Nyu beli deh sida iya maya ke belaban dia. Nya baru sida iya nyu ngelari kediri. Ari nyu udah tawas amat. Munsuh nyu udah nadai nyu tinggal mimit aja deh tadi. Ampit mimit ja bala ke bukai. Bala sida iya ke agi idup deh ampit mimit. Tang bala sida iya terubah tadi mayuh mati kenu ko. Laban orang ba rumah nya. Nyadi sekali tu orang ke mantu ke iya mayuh mati orang ke ba rumah nya kira iya kena rari sigi ambih. Orang ke mantu pa meda utai nyu balat amat tadi laban gisang pan mulai mayuh rari iya iya ke ngelalai kediri ngelalai kediri. Nyadi udah nya baru gisang bejaku enggau sida iya udah munsuh ambih. Nai lapa kita bangat tak nyau betelengap maya ke ngelaban munsuh. Pia deh ko. Sida nya ke enda nemu derembu betelengap men tadi. Laban ngelila ke pantap gisang nya sida nyebut enda nemu. Tak rindu amat meda jamah dik. Pia deh ko sida iya. Nyu enda tingat ke pantap. Asai ke meda dik buka kuntau betundi. Pia deh ko sida tadi nya. Tebelenga deh. Patut neh. Sida nya tak enda betejengap nyu tebelenga. Ukai semina munsuh aja tebelenga. Bala sida iya empu tebelenga meh meda gisang nya tadi nya. Nyadi kenu ko cherita maya nya gisang lalu madah ngagai sida iya. Umbas. Kita nyu tegenung ngumpul kediri pala ni utai ka debai kita. Pia ne ko. Nyadi sida iya lalu ngumpul kediri pala meh betemarung aja nya dia laban orang ke mantu tadi enda entu nya mai ke laban sida. Nyadi bala sida iya pan mayuh merebah laban orang kenu ko. Nyadi tuai rumah Empaga tadi nya ketuai kayau sida seduai gunung. Enti kita ingat gunung tu endang sigi apai. Ngada ke Gisang nya. Tang maya Gisang ke mit suba iya ngerari ke diri empu ngagai Uging. Nyadi kenu ko maya nya gunung nya meda ulah Gisang ke belaban enggau munsuh, munsuh tebeli tebelenga alit nang ati sida bukai baka nya meh. Ari nya meh bala sida tuai rumah Empaga, tuai rumah Manchok kenu. Tuai rumah Manchok, tuai rumah sida Gisang empu nya. Patut Gisang tu nyamai amat ngelaban munsuh. Munsuh tak beli bepantap ngelaban Gisang. Pia deh ko nya. Nyadi enti begitu nyamai enda Gisang nya debai ngayau nama kebuah ari pun tadi te enda bekenya. Au nyu udah datai ba nyu udah mayuh kitai tu ga rebah laban munsuh baru Gisang nya mantai ke penemu ke ngasuh munsuh nya beli. Pia deh ko. Nyadi Gisang nadai ngembuan penemu ngasuh munsuh beli deh. Iya pen tekenyit ati nama kebuah utai nya tak tau nyadi baka nya. Laban Gisang ngasai ke iya enti bepantap sigi ngai telih endang sigi nemu diri empu ngai telih iya. Laban utai ke diberi orang ngagai iya suba diberi bunsu keja ukai ukai kejakuh nya dipeda iya ke kejakuh suba indu ke meri buk suba. Aa nya utai ke ngasuh iya ngai telih utai ke kena iya. Tang meh utai ke ngasuh munsuh beli tu iya nya utai kena temu nadai ngembuan nya. Tang maya nya iya tau nyadi baka nya. Aa nya ke utai ke ngasuh gisang empu pan alit ati meda utai nya tak tau baka nya nya. Nyadi kenu ko cherita sida dia begumpul ke semua utai. Nama utai ka da bai. Utai pala ka da ulih diri empu nyadi mujur amat sida sekali tu. Pemujur tu gisang enda menemu tau mesa nya deh. Laban munsuh nyu beli nyu nyu pengujung bepantap deh nya. Terubah bepantap nadai munsuh baka nya deh. Ga sida mayuh mati. Nyadi udah udah sida tembu ngiga bala sida ke mati lalu tumbak ke ba menua orang nya mayuh sida mati. Nyadi munsuh iya ke datai ke iya, iya kena rari, iya kena belalai sigi ambih ka laban sida. Nyadi sida iya mujur. Nyadi kenu ko cherita pulai sida tadi nya meh sida bekenang betusi ke pengawa ke utai ke laban gisang tu. Nyadi bisi mega sida ke meda gisang nya. Ukai enda depantap orang. Depantap orang. Tumbuk enggau sangkuh. Tang meh gisang enda telih. Depeda sida iya. Nyadi cherita nya kenu ko ba menua sida din baka orang rumah empaga nya. Tak mih meh sida serumah nya kena enggau detusi ke magang. Nyadi pia mega orang ke rumah nuga nusi pengawa gisang nya baka nya ga. Rumah manju nibuh ira laban gisang dia empu. Nyadi gisang ninga sida becherita ke utai nya enda munyi laban kebuah gisang enda munyi gisang ngasai kediri nadai utai kena ngasuh munsuh beli. Tang utai nya tau nyadi. Tang semina iya bisi kebal endang sigi amat bisi. Iya da tumbuk sigi enggai enggai telih. Pantap enggai enda ulih gisang tu. Tang utai ke ngasuh iya ke munsuh beli nya, nya ke ngalit ke ati iya. Tekenyit iya maya nya. Kenu ko nyamai amat iya bepumpung ke munsuh. Munsuh tak betelengap aja meda ulah gisang ke baka baka kitai ke ngelila ke orang buka kuntau maya gawai deh. Dini deh ngelaban meda aja meh deh. Tang gisang lalu mumpung sida iya. Aaa baka nya utai ke nyadi. Nyadi nama deh pulai kenu ko cherita udah sida bulih pala magang datai sida derumah endang baka ke ngelama tu. Taja pan mayuh bala sida ke mati kenu ati sida iya puas ga ati. Enda lah kira iya ke mati endang sigi baka kitai ngayau. Enda iya kitai dengah orang, orang ga dengah kitai. Baka nya iya. Nyadi iya ke mati nya sekira nasib iya enda manah meh nya. Nyadi nama deh tinduk malam nya kenu udah utai nya deh sambut sida magang. Dia meh dia meh Gisang tak lalu bemimpi. Kenu ko cherita. Mimpi Gisang tak betemu enggau. Indu iya ke betemu enggau iya dulu ke ditu, iya ke meri iya buk suba. Nyadi indu nya madah ke iya, Gisang, nyau sinu aku meda bala dik laban sida ngarap ke dik. Tang pemayuh bala dik nya dini nya ulih jaga dik magang. Meda baka nya Gisang, nya aku ke ngimbul ke ai batu belau ngagai munsuh ke laban kita. Meda dek enti dek bisi ngasai ke ujan ke memesi enda lama nya. Nya aku nya ukai ujan. Ngambi munsuh ke belaban enggau kita betelengap aja. Laban aku nyu sinu meda bala dek lebih agi ngagai menyadi dek dua iko nya. Enti enda pia ulih orang sida iya. Enda alah tan kene magang laban bala nya mayuh, orang pan mayuh. Nyadi udah dimbul ku enggau ai batu belauk nya. Aa nya dek meda sida ke nyu betelengap. Pia dek ko. Indu nya tadi bejaku enggau Gisang dalam mimpi. Nya kebuah kita nyu bisi nyamai mimit bebunuh ngelaban orang nya. Enti ne pia dek meda pemayuh orang nya, dini nya alah jaga dek magang deh. Dek enda meh ulih orang laban dek enggai telih. Tang bala dek nya dek pelaba ka enti enda beri ku dimul ku enggai batu belau. Mayuh gi ulih orang. Pia deh ko indu nya tadi bejaku enggau Gisang dalam mimpi. Kenu ko cherita laban udah suah Gisang betemu enggau tu dalam mimpi. Gisang baru ka nanya ka nanya sapa deh udah bisi ba ati Gisang laban lama ne suah ne Gisang udah betemu. Gisang lalu enda nemu sapa nya tang indu nya. Nyun nadai dipeda iya, Gisang penyup dani. Enda sempat Gisang nanya sapa indu nya. Bisi ga ati Gisang tu amat ka nemu deh. Baka kitai, kita ka menemu tang meh enda ulih temu Gisang laban indu nya nyu ayas ari mata iya dalam mimpi agi gia alut dani. Nyadi Gisang lalu berunding, Apu patut meh. Munsuh bangat tak tebelenga. Nyu ukai bala munsuh aja ke tebelenga. Au bala diri empu tebelenga pia deh ko Gisang. Patut sida te baka ke ngelila ke orang ke buka ke untau aja ngelila ke aku ngelaban munsuh pia deh ko Gisang. Au nya utai nasib amat meh nya. Ti ne pia kada enda mayuh agi kami tu mati. Pia deh ko Gisang bejaku dalam ati iya. Nyadi udah nya baru Gisang nemu orang nya tadi tak beli banga laban ai batu belau dimbul ke indu nya. Tang nya meh indu nya tadi sapa ke nulung Gisang nya. Tak bangat enda temu iya nah. Gisang selalu enda ka nanya enda ga temu. Nyadi kenu ko cherita pengudah nya tadi laban sida iya. Taja pen mujur ngayau tang mayuh amat sida iya mati kenu ko. Ari nya sida iya nyau nadai runding ka ngayau agi. Ngetu meh. Mujur amat mujur sida iya. Tang ketuai sida iya maya nya endang sigi empaga. Nyadi orang ke ngemai sida iya mujur dipeda, dipeda mata sida empu. Sida serumah meda deh iya nya endang Gisang. Pia deh ko. Nyadi. Kenu ko cherita udah nya Gisang nyau angkat sangkat nama iya. Uhh nyadi mayuh utai dikenang orang ba Gisang amat enda lebu Gisang tu manchal ari mit suba. Nyadi tu kitai meda nyudah tuai. Gisang tu tau nyadi ketuai kayau udah tu. Enti nadai orang tau dangkat nyadi ketuai kitai. Pia diko sida laban iya tu. Udah suah ne ngetan ke rumah suba iya tu enti nadai iya tembu rumah. Tu enggau kitai ngayau ngetan ke bala kitai agi iya. Berapa buah rumah kitai tu. Enti nadai gisang da pelaba ke aku angka meh kitai ukai mayuh nya tinggal kada ne ambih laban munsuh kitai meda mayuh munsuh. Pia deh ko sida berunding ke gisang tadi deh. Tu enda sebut sida ba mua gisang tu. Randau sida kediri. Tiap-tiap buah rumah sida enda nyebut utai ke pekenya nya taja pa sida mayuh mati. Tang kenu ko cherita sida iya nadai nyebut ati ka ngayau agi. Nyadi sida tu nadai nyebut diri ka ngayau tang munsuh iya ke udah delaban sida iya. Nadai orang ka ngetat kediri. Pama kitai udah ngayau ngagai menua orang, orang ka ngiga kitai kenu ko. Nyadi leka kitai sida gisang tu enggai amat enggai sida iya. Nyadi gisang nadai tetap pemai orang gisang tu kenu ko. Diatu kitai nyau ngenang bala munsuh ke udah dalah ke sida gisang tu suba. Laban orang nya endang sigi enda puas ati. Tang ka sida iya bebalas ngiga menua kitai Iban bala sida nyu udah nadai nyu udah mimit mayuh udah mati lebuh ngesah rumah ke diserang sida Gisang suba. Nyadi pandak jaku kira diketu sida naka nya. Nganti ke begiga ke bala baru pia deh ko. Nyadi bala sida ke semak nya iya ke engka ke ngesah suba deh. Nyau mayuh mayuh amat udah mati. Tu iya ke tinggal ke ulih ngelalai kediri enggau ngerari kediri enda berani meda laban gisang nya. Pia deh ko. Nyadi diatu leka kitai sida musuh tu udah bisi runding ka bala tang nganti ke nganti ke begiga aja. Diatu kitai nyu ngenang gisang tu. Nyadi gisang tu tadi kenu ko sida semenua dia dek nemu rumah Empaga, rumah Manchok enggau rumah Naga. Lama amat nadai nyebut ka ngemai sida ngayau. Nyadi kenu ko gisang maya tu iya nya ke nembiak ati gisang enda nemu kitai laban ati iya ke endang sigi manchal. Kenu ko iya tu endang sigi manchal ari mit. Manchal iya agi mit suba lain. Nyadi pemanchal iya tu nyau udah dua kali belaban enggau munsuh. Tang majak ati ka nganyung pengering, nganyung penegal iya ga bisi kebal. Agi agi ngasai ke udah ngelaban munsuh suba. Tak nyamai enda munsuh enti bekenya pia deh ko. Tang utai ke ngasuh munsuh nya beli suba ukai nya bisi dikembuan iya nadai nya ditabur ku ai batu belau ditabur ke indu ke nulung inya aja. Maya nya aja. Ukai tak semua munsuh ulih bekenya. Iya ke maya nya amat tang megisang ngasai ke utai nya angka nya bisi bekenya baru iya lalu ngerunding ngemai sida dia nulung ngayau. Nyadi kenu ku cherita bala sida dia bedau ka enda nyamai. Laban kebuah enda nyamai agi tusah ati ke bala ke mayuh enda bala sida udah mati. Sida ke tiga buah rumah nya mayuh udah didengah orang. Tang kenu ko cherita laban Gisang tu tadi enda jenuh. Meda orang bukai te nadai nadai ka enggau iya lalu ngemai apai empu ngemai Uging deh. Eeh Gisang pia deh ko lemai. Umas meh nya. Apai de nya ke debai debai deh. Nama utai ke ulih apai de nya. Pia deh ko lemai deh. Nadai udah kala ngayau tak kediri aja baka nya. Pia deh ko lemai enda kediri indai. Pia deh ko Gisang. Enti orang bukai enggai. Nyin ga bai aku Lukas enggau Menga. Kami empat ga. Enti apai Lukas nya ka lima ga. Pia deh ko. Gisang tadi bejako enggau indai iya. Eh nundi diri kita nya nganyung diri nya. Mih kita tubuh mayuh mayuh mati. Anang kita lima aja. Iya kita bisi ngira kami ke tinggal ditu. Pia ku indai iya. Nyadi kenu ku cherita enda nemu ati Gisang tu laban ke udah sepi nyamai amat dia mih tadi lalu mansang ngagai rumah sida Empaga ke enda jauh rumah sida tu. Ingat kita iya ga ngerari nembu kia suba. Datai din kenu ku iya lalu berandau enggau ngagai enggau Lukas enggau Mengan menyadi iya nya. Iya enda sigi ari mit enda sigi manah enggau dua iko nya. Enti iya ngereja utai jai semua enggau dua iko tu pun iya manah mending ke jaku dua iko nya. Nyadi dua iko nya tuai ari iya. Iya lalu madah ngemai dua iko nya ngaga kayau anak. Enti ka apai bai pia deh ko ngulu ke kitai. Nyadi nama deh Lukas enggau Menga ninga Gisang ngemai. Lalu madah ngagai apai Gunung, Gunung nama apai Lukang enggau Mengga tu, apai Gisang meh nya suba. Nyadi kenu ko, Hiss! Gila debai kita tiga nya. Nadai utai bukai kaul muji ngetan bubu nyumpit manyuk. Orang ba rumah kitai tiga buah rumah ditu empai ka mindah utai baka nya. Engka kita tiga ngerunding nempu ka mindah. Nama ti kulih kita tiga deh. Pia deh ko gunung ga eh ukas mengah enti sida iya enggai kitai tiga aja ga. Pia deh ko Gisang ga. Ka enda Gisang tu mantup ka ati iya nya. Nya meh laban iya endang sigi manchal deh. Kenu ku cherita meda baka nya Lukas enggau Mengga alah umbuk tudah Gisang nyuka nya. Nyadi apai indai sida enda ngasuh Uging sigi enda ngasuh Lemai enda ngasuh kenu ku Silo enda mengasuh Lukas enggau Mengga nya. Tang taja puran nya enda ngasuh sida serumah bisi enggai magang. Dia meh kenu ku cherita sida tiga nurun tak belalai. Empa peneka Gisang tu nguji bepantap enggau orang. Kenu ko nya. Nyadi nama deh sida tiga tu nurun belalai. Nyadi Lukas enggau Mengga bebai ke terabai menurun tang menganti orang ke tinduk malam kenu ko. Tinduk malam sida iya lalu begulai enggau Gisang nya. Nyadi nama deh iya murang tinduk lemai sida iya mupuk ngelalai ke meleka empu ari rumah nya. Nyadi dani pagi sida apai indai sida nadai meda sida iya. Lukas enggau Mengga nya deruai nyadi kenu ko udah pulai ngagai rumah sida Uging ke ba bilik sida Uging. Nyadi hari siti sida tiga nurun ari rumah sida Uging nya ari rumah ari rumah Uging nya. Sida tiga aja. Nyadi Uging ka bejako ngai nyadi ga meda anak keran ama. Bangat tak enda alah tak agang. Kumbai nyamai nya sida tiga aja. Pia deh ko. Nyadi sida tiga tu laban gisang nya keran ka ati nya enda nyamai enti enda ngayau deh. Ukai ka ngiga ngayau baka ngayau rumah baka sida ke tubuh mayuh. Iya ngemai ngaga kayau anak kenu ko. Ngipa orang ke bejalai ke kediri pun nya. Laban iya endang sigi amat manchal. Nyadi nama deh sida iya lalu bejalai. Nyadi kenu ko ngambi ke jampat agi cherita kitai datai sida iya ba menua munsuh pengawa Gisang tu. Meda langkau umai orang tunu bansa langkau umai siti tunu bansa siti tunu ti nadai orang enti bisi orang bunuh tang enti nadai orang tunu mega langkau umai orang nya. Nyadi nyu kepuas sida ngereja ti baka nya laban lama ne enda betemu enggau orang. Sida iya udah nunu nya tai enda rari ngipa engka orang ke bisi nurun ke umai. Pia deh ko ipa sida tiga dia. Tiga aja tu pengawa Gisang tu ngereja utai ke begitu kenu ko. Nyo sida iya kepuas ngipa dia enda berasai amat enda hari siti bisi ninga nyawa orang. Nyadi nyawa orang ke dinga kenu ko bisi. Meniga empa iku kini orang ke betimbal-timbal bejako dinga. Ah, pia deh ku Gisang. Betul enda tu. Nya baru iya utai ke disatup kitai. Pia deh ko Gisang nyadi ngasuh menyadi dua iku Lukas enggau Mengga besedia. Siku ngipa jalai mesepik kiba, siku meh kanan. Pia deh ko. Gisang bejako enggau menyadi dua iko nya. Nyadi aku ngipa ba mua. Pia deh ko. Enggai ke munsuh nya rari. Enti rari legi bepadah nyu mayuh orang laban kitai. Pia deh ko. Gisang bejako enggau menyadi dua iko nya. Nyadi enda lama peda sida amat bisi ngempat iko. Orang nya ke bejalai nuju kiya tadi. Nyadi orang nya empai datai ba langkau umai nya sida tu udah bejalai kili gi deh. Nyadi kenu ko cherita datai bala munsuh nya laban kena ngadang. Ukai semua nya laki magang. Nyadi iya ke dulu tadi angka nya bala iya kinu kini. Iya meh datai ba Gisang. Enda dep enda ditumbuk Gisang enggau sangkuh, enda dipantap iya laban Gisang tu belalai ba tisi jalai deh. Delak Gisang ngelimpas iya dulu deh. Nyadi datai ba iya ke laki nya baru Gisang tu ngentup sangkuh iya kenu ko. Nyadi dentung gisang sangkuh iya ba iya ke laki nya tadi tang nyerawah menya madah kediri mati. Nyadi malik iya ke indu nya tadi meda laki iya madah kediri empu mati nyerawah ari belakang benung iya malik nya baru Lukas ngemal ke indu nya ga. Iya benung iya malik ngagai laki iya tadi. Laban sida ngipa sigi enda jauh baka nya deh. Nyadi nama deh rebah iya bini rebah laki rebah laban. Gisang tadi. Nyadi menga tau laban ke ngasai ke empu empai bedengah iya enggai enda bedengah laban orang nya tai bisi ngempat iko nya ke beti-betima berandau. Orang ke dua iko ke dudi ne tadi lalu ngerari kediri kenu ko. Nyadi meda nya lari enggai ke orang nya bepadah. Dia meh Gisang tadi lalu ngagai iya ke dua iko lari tadi. Nyadi kenu ko laban nya endang sigi menua orang. Iya ke siko nya tadi ulih ulih Gisang ulih gagai iya. Siko enda ulih gagai kenu ko. Nyadi iya ke ulih gagai nya tadi adu demal ke Gisang nyadi mengga empai bedengah. Gisang deh dua iko kenu ko. Nyadi siko iya ke lari enti ulih mulai ke nembu ke rumah. Nyadi meda baka nya pala tiga igi dua enggau gisang nyadi sigi enggau lukas kenu ko ulih maya nya. Nyadi sida tiga iya lalu udah bulih nya kira chukup ngambi ke bisi dipeda. Tang meh menga ga enda puas ati lalu empai bulih. Nyadi meda baka nya sigi diberi gisang ngagai menga ngambi bela megai sigi siko. Enda ga lebu kitai pulai. Pia deh ko gisang. Nyadi maya nya kenu ko cherita sida tiga iya lalu ka mulai kediri udah bulih kira kira sigi siko iya baka nya tang dengah gisang dua sida ka mulai kediri. Nyadi sida tu ka mulai kediri tak enda berumban tak enda belanda baka orang ke pulai senang ati baka ke pulai ngiga paku tubo deh tak pulai megai pala nya baka nya. Enda sida ingat ke siko ke lari nya tadi. Nya. Nyadi kenu ko cherita siko iya ke lari nya tadi datai derumah iya lalu padah bisi munsuh ba langkau umai kitai. Nyadi tiga iko da pelaba engka mati laban munsuh nya. Nyadi aku tu enti enda sempat ngelari kediri pan mati laban munsuh. Pia deh ko. Nyadi nama deh sida dia pan lalu begau sida serumah nya. Nyadi bala iya ke inu inu kenu ko ke rumah nya asuh bepadah ngagai rumah kena jauh ari sida iya. Nyadi bala iya ke Agi regas, iya ke endang sigi kering orang ke ba rumah nya lalu besedia ke utai ke dikena lalu ngagai sida munsuh nya tadi. Enda nemu bala sapa sida iya tang meh munsuh nya degagai sida iya kenu ko. Sida iya ngagai munsuh nya jam kitai nyu ngagai kitai kalu lebih. Nyadi peninga au cherita Gisang ba tusun ke enam leka aku ditu. Nyadi tusun ke tujuh uhh dinga kitai baru pegila ulih kena Gisang enggau ba enggau Lukas enggau Mengga sida tiga tu aja laban sida tiga tu aja ngayau gagai munsuh maya nya ila. Nyadi dia kitai meda uhh pegila kitai ninga iya enti sida tiga tu ulih gagai munsuh laban orang nyau bepadah ngagai sida tiga tu ngaga kayau anak tadi. Tang orang ba rumah nya udah tiga iko ulih sida iya. Nyadi. Ba tusun ke ka datai, kitai ninga tampung iya baru. Nyadi sekali tu kira leka aku ditu. Arap kita teperindang mujur dalam semua pengawa. Tuhan merekat kitai semua. Nya aja. Terima kasih peninga.